bukan denai malawan mande usah mande basah lasangko denai barangke oi dari rumah hanya sekadar perintah hati diri cewang kalau di rumah mangkong denai pai marantau rasonyo diri hidui manyeso hidui tapaku jo pengangguran oi pengangguran salah mande pai hati doakan denai pai marantau di tengah malam denai berjalan sore nanti enggak pamohon diri sore nanti enggak pamohon diri untuk bagian hidup jo suratan kadenai tampuan dirantau orang sakit jo sanang kadenai cubo maadu nasib jo paruntuangan jo paruntuangan salah mande pai hati doakan denai pai marantau di tengah malam denai berjalan sore nanti enggak pamohon diri sore nanti enggak pamohon diri untuk bagian hidup jo suratan kadenai tampuan dirantau orang sakit jo sanang